Cuid go na scéalta a bhí ar Tuairisc an teachtain seo. Dúirt an tathair Riordan a bhí againnas ar theirbhís tefach na níosánach sa tíre náchóir go rialtas na hÉireann a bheith láinteacht leis an fhaitíos faoi iarratais ar tharamann ó bhainte na Síria. Bhí an tathair Riordan a tagart go ógra an aird lígas ceirt go gurthaí an próiseas iartha taramann ar fionraí go bhainte na Síria i bhíonna sé thoranmh réimeas Bashar al-Assad sa tíre a deire seachtaine seachtaine. Dúirt an tír Seán Comhairle, Seán Ó Feireáil, agus an tír leas Seán Comhairle, Catherine Connolly, go bhfuil sé riachtanach go mbeadh an Ghaeilge ar a hell ar a gcéad duine eile a cheapar ar ról an Seán Comhairle. Tá buail na dála an chéad Seán Comhairle eile an teachtain se againn. Tá 10 bliana i mé harann ó seoladh an leagan Gaeilge go Gmail. Ach dúirt duine an bheithil a chur Gaeilge ar a teirbhís riomhphoist, gur beag a buail go mbeadh tugramór aistreáin mar ré an amachchan seo. Bhí na Kevin Scannell gur muoin intleachtúil na naisteóirí dónacha a bhí a déine éimrí go Google agus nachfuil spéisic na cólachtaí móra airgide cha ar aistreóirí garamúla go na miontangachaí. Seoladh leabhar nua faoi ghluaiseacht chearta sibhialta na Gaeltachta ar a gabhar rua an teachtain seachtaine, an ghluaiseacht le Rónan mac an numire. Bhí ardmhola i léirmheas mhórin aine ar a leabhar tartúil, deascríofa agus soléite, a bhí lán le heachtraí baróla agus achtraí spéisiúla. Léamóra an tuairiscéal nua ó gharach ó Scully, Baudelaire an teachtain seo freisin, agus tá léirmheas ar siúd ar a suíomh ó Waidin. Ní fada bhain an nula inis, agus tá an tupadóireacht tosaí gceart a go leor daoine. Ach má tá tú féin is strachailt fós le smaointe le brontanas, níl duine tachsúla chatha ar a lista moltaí. Tá fiche brontanas, Gaeilge agus Gaeltachta ann, agus rudicínt ann go chuile chaint ar Gaeilge i do híal. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc.